Jæja, komið sæl, þeir sem eru komin í spjallið. Guðfi heiti ég er stofnandi GTS Iceland og ég ætla að vera hérna með ykkur í dag. Reyna að gera mitt besta í að lýsa þessum keppnum hjá okkur. Þetta fyrsta sinn sem ég að aðstandsteka í þessu, þannig að sjá hvernig það fer. Það stóð til að það yrði ykkur annað með mér en ég náðum ekki að redda því. Þannig að þið verður bara að láta ykkur nægja fyrst á mig. En það sem sagt framhandan hjá okkur í dag, Domino mót GTS Iceland og það stefnir í góðan kappastur, það eru 10 keppendur sem eru að fara að berjast pitchur, það bara þannig. Fyrir ykkur sem þekki ekki til þá GTS Iceland sem sagt íslensk mótaröð í Gran sport og við höfum verið gangandi núna í, já, síðan í apríl, það verið apríl fyrir mars-apríl 2018 og það bara allt í fullum gangi, keppnist tímabil 2 kláraði sig okkur núna í vor og þar hérna var gífurlega hart barist. Það var mjög gaman að sjá muninn á fyrsta og öðru tímabilinu hvað mönnum fór mikið fram og það var bara hörð barátt og úrslitin réðust ekki fyrir í síðustu keppni. Áhugin hefur verið á heilmikið upplið og það vatnið þess að við ætlum að stækka deildina. Þannig að frá og með hausti þegar þriðja tímabil hefst þá verður keppt í tveimur deildum. Og það verður þá í raun önnur deild sem svona einfaldari og aðgengilegri. Þannig að það eru styttri keppnir sem að krefjast minni undirbúnings og þetta svona stíla en á þá sem að kannski hafi ekki alveg tíman eða skuldbyrta sig í stóru keppninar og eins fyrir þá sem kannski ná ekki eingöngu í efstu deildina. Þannig að þá verður bara að tækja færi fyrir fleiri til að vera með. Þannig að það verður bara fjör. Mæli með að þið viljið kynna ykkur aðeins það sem við erum að gera og hérna að kíkja inn á heimasíðun okkar gtsiceland.com getið einnig fundið okkur á Facebook á síðunni getið þið sé myndir og vídeo úr keppnum hjá okkur og lesið ykkur til hvernig allt fer fram og hvernig þetta virkar allt saman þannig að það verður bara mæli klara með að gera það ef þið hafið eitthvað áhuga á þessu að fylgjast með og eins eða viljið keyra upp tíma með okkur að kíkja í Facebook grúpin okkar þar er 150 manns þar inni núna og þannig að það ég vil þetta finna eitthvað til að keyra með en við skulum vinda okkur í prógram dagsins það styttist núna, þetta eru þrjár keppnir fyrsta keppnin fer fram á þessari braut Goodwood Motor Circuit í Bretlandi keppni 2 verður á Topolis í Japan og þriðja brautin götubraut í Tokyo í Japan þetta frekar straight forward þetta eru þrjár keppnir það eru eitt stig fyrir hverja keppni og ég raun bara að hinda stigafjöldi eftir þessar þrjár keppnir sker úr sigurvegara eins og hefur komið fram að þá þetta Dominos mótið þannig að Dominos er að sponsa þessa keppni með smá verðlunum það fyrir fyrsta sæti þá 10.000 krónar gjafabréf hjá Dominos annað sætið 5.000 krónar gjafabréf og þriðja 3.000 kall þannig að það allavega efstu þrír geta að fengið sér pitchu í kvöld það bara þannig þegar kannski ég tekið eftir því að það allir að keyra sama bíli þessar keppnir verða svona sem við kallast one make þannig að það allir á sama bílnum, þeir eru allir nákvæmlega eins og uppsettir þannig að það engin með neitt fórskot til að kemur á bílnum heldur veltur þetta engungu á ökumannunum og það sem gerir þetta svolítið skemmtilegt sem gerir þetta líka svolítið skemmtilegt að við erum ekki á kapastisbílum hérna heldur þetta götubílar og það svolítið önnur kunst að keyra þá heldur en að keyra kapastisbílum það eru gripminni dekk og það meira body roll á bílnum og maður þarf að haga sér svolítið öðruvísi heldur en í GT bílunum eða hérna formúlu bílunum þetta er þessi bíl, þetta Toyota Sprinter Trueno 600 GT betur þekktur bara sem AE86 83 model svona bara klassísk 80s Toyota það líklega frægastur fyrir það japansku manga sería sem heitir Initial D þessum bíl driftað eins og yngis í morgudagur líklega frægastur það ég þekki hann það, en samt hef ég aldrei hört það þannig að það segir kannski mislegt nú fyrir við bara að rísa lobby það koma tíma að taka sjá svona þá
þurfum við einfaldlega að starta þessari tímatöku og við þurfum að til að nulla lobbyið þá þurfum við einfaldlega að breyta stillingu og breytinu tilbaka og nú eru allir tímarnir sem við búið að setja í æfingunni nullaðir út Fyrirkomulega þess að stanna, það eru tíminn og tímatökur fyrir hverja keppni og það síðan einfaldlega bara raðast menn upp á rafslínuna í keppninu eftir þeim tími að lokinni keppni að þá, þetta því eins og ég sagði, þrjár keppnir þannig að eftir fyrstu keppnina að þá erum bara að breyta í lobbyinu yfir í næstu braut og á sama tíma hefjast á tíminn og tímatökur og svo eru keppnin sett á stað aftur en nú skulum við sjá hvernig mönnum gengur, þetta eru eins og fyrir sér 10 keppendur, það hann Kjartan héti Kessi hérna í notendana hann hefur verið að keyra með okkur á GTS Iceland frá upphafi mjög sterkur ökumaður Eyjó, hann hefur líka verið að keyra með okkur frá upphafi hann hefur, ég veit að hann með bakgrunni í iRacing, hefur verið að keyra svolítið, eða var að keyra svolítið í honum og hefur verið heilengi í þessum bransa Kristinn, hann káum við vagn 90 hann hefur einnig verið hann einn af fyrstu meðlumum grúppunar hjá okkur, hann verið að keyra með okkur frá upphafi Darri, hann til dæla nýkominn í hópinn hjá okkur og hann hefur keppt hjá okkur í neða tveimur nýlega keppnum Prakkari, þetta hann Ari hann líka til dæla nýkominn inn í hópinn hjá okkur Sævar Helgi hann nýlegu líka hefur ekki kert tímabilinu með okkur þetta hefur tekið þátt í nýlega keppinu King of Hillsbury þetta hann Ragnar hann er einn af þessum nýju sem kom inn eftir við fórum að kynna tæjir tvö deildina og hefur bara sýnt fína takta þegar hann hefur keppt með okkur Bossalingurinn hann Hinrik Hinrik reykur GT Akademíun Þetta fyrsti kappasturinn hans í GTS Iceland hópnum en hann svo sem ekki nýr á brautinni þannig sé þannig að mæli með að kíkja í akademíuna til hans ykkur tíma við tækifæri það virkilega gaman að fara að gera Svo að pulsu hundur, það hann Snorri hann líka einn af fyrstu meðlum grúpunar og hefur bara sinn góðan þetta hann keiri heim ekki í iRacing og R-Factor veit ég og svo það GT Iceman, hann Jón Valdimars, hann fór út og kom inn aftur, hann var að koma aftur inn. Það líka, hann hefur verið með okkur frá upphafi, við einna öflugasti ökumann hjá okkur, hann var í titil baráttu núna á tímabilið 2 og endað í öðru sæti yfir tímabilið, hann virkilega hraður. En eins og við segjum, nú erum við náttúrulega í svolítið öðruvísi bílum heldur en flestir eru vanir að keyra, en það verður bara forðilegt að sjá. Hvernig fer. Nú eru menn að klára hérna fyrstu hotlap, það hann Kjartan sjáum hvaða tíma hann setur hann var með besta tíma á æfingu mann veit hvaða tíma hvernig tíma hann var með sjáum hvað hann gerir það 1.37.032 Eyjó að koma að setja tíma hérna líka sjáum hvað hann setur hann vantar nú svolítið upp alltaf náinu kjassa, það eru tæpa 5 sekundur Darri setti fínu tíma hann ekki langt frá kjassa Kristinn 47.5 sjá, hérna hann Ari, tekur fjórðasetið 44.2 hér eru fleiri búin að setja tíma Sævar að klára núna 43 kemur honum í fjórðasetið hvað gerir Ragnar hann nokkuð orðið held ég tekur annarsætið 43.60 Hinrik hvað ætlar hann að gera Hinrik með flottan tíma kemur í annarsætið en það Kjassi með langbesta tíman hingað til hvað gerir Snorri
Heyrðu, Snorri tekur annarsætið af honum Hinrik. Muna samt rúmlega sekúndu frá Kessa. Jón nú bara, hann nú bara á átlappinu núna þegar hann fór út lobbyinn og kom inn aftur. Já, þurfum að hingra eitt ringi viðbót, þannig að hann setur tíma. Hann svo, hann lendi ykkur vandræða með að ná Dominos lifirinu, þannig að hann svo eini sem ekki á Dominos mertum bíl. Hann á vel grænum bíl. Nú við, Kessi bæti tíma sinn, 36.464. Því að Snorri núna tæplega tæpa þeim sekundum frá. Nú við. Fyrir að Jón út af sjáum ekki alveg hvað gerist þetta Það gerir Snorri, hann vill eflaust reyna að ná hann var með annan besta tíman í æfingu og eftir honum Kessa, ef ég maður rétt Það sjáum við Hinrik hann langt kominn með hring nummer 2 hjá sér á hvaða tíma hann setur hann bæti tíma sinn um fjóra tíundu en hann kemur á nær Snorra en hann ennþá í þriðasæti Darri fjórði Ragnar fimmti Eyjó sjötti Kristinn sjöndi Sævar áttundi Ari níundi og nú Jón Valdimars við það að setja sinn fyrsta hotlap sem við sjá hvað hann upp og sí hann svo vítt þarna fann að slá grasið þannig að hann er kannski ekki líklega til árangurs þessi tími en ég veit að hann á meir inni sjá hvað hann gerir í næsta hring þetta 43.8 níunda Hann vill eflaust byrja framar sjáum hvað hann gerir það ennþá 4 mínútur eftir á tímatökunni Snorri búinn að bæta sig aftur þarna 1.5 tíunda Jón alveg á útofnir það ekki til sparað skulum fara aðeins fara borð hjá Jónum sjá hvernig hann gerir þetta það bara svolítið mál með þennan bíl maður þarf að bara flengja minni beginnar það alltaf leið að fara að slæta aðeins hann bara þannig hann að koma að sektor 2 núna Sjáum hvernig það stendur þar Hann að bæta sinn tíma 4.5 sekundu en það dugar hann nú skammt Hann hann allavega ekki Hann gæti komist í topp 5 líklega með ef hann heldur svipuði róli Kessi, hvað ætlar hann að gera? Hann ekki að bæta tímatökunni þannig að það fer að styttast í fyrstu keppni hjá okkur Já, stígagjöfin ég gleymdi nú að minnast á það það sess að þetta eru 10 keppendur þannig að fyrsta sæti að gefa 25 stíg annars sæti 20, þriðja 18 fjórða sæti 16 stíg fimmta sæti 14, sjötta sæti 12
7. sæti 10, 8. sæti 8, 9. sæti 6 og 10. sæti 5 stig. Síðan þetta bara samanlögu stigatala hvers og eins í lok þessara þriggja keppna. Bíttu nú við. Smári dottinn út. Það boðar ekki gott. Svekkjandi fyrir hann því hann var með annan besta tíman við ætlum að hingra augnablik og leifa honum að koma hans aftur inn í Sjá Þetta virkilega svekkjandi fyrir hann, hann var í góðum gír var með annað besta tíman og hefði ræst annars Þetta þýðir að Ragnar er kominn upp í annarsæti Jón í þriðja Hinnig dottinn í fjórða, þetta kemur Snorra aftur komin inn og þá verðum við að reisa Þetta virkilega leiðilegt en við verðum að halda prógraminu áfram Það engin alltaf ef maður keyrir konsistent og vera þá alltaf hægt að vinna sér upp hérna ef maður fer út á þá langt í næsta mann Svo hvar Snorri þá hann kominn okkur nú sjá Þá byrjum við þetta. Svo byrjum við það eitthvað í pit. Það á ekki að vera. Þar við þarf að fara úr pit. Darri þarf að keyra fyrsta sektorinn, tökða tíminn hans dettinn Svo hendum við okkur á stað Erum örfá mínútum og eftir áallun en núna rífum við á stað Þar við komin yfir sektorinn Fyrir mynda
Þannig kemur þetta Kessi á Ráspól Jón í Jörusæti á Græna Hinrik þriði Ragnar fjórði Sævar fymti Darri sjötti Nú fer þetta á stað Sjáum hvernig fyrsta beigjan verður Hvort það verður nokkuð mikið kaos En maður veit aldrei það einhver, það Hinrik sýndist mér að vera kominn þarna í góðan gírbit á mig, það vantar nöfnir á menn hérna Svona Svona, hvernig að kemur þetta, smá taklir örulegar Það Kessi sem strax kominn með smá fóristu á Jón Jón í öðru seti, Sævar þriðji Hinrik fjórði Darri fymti Darri og Ragnar eru hérna í hörkubaráttu Sýnist Ragnar ætla að hafa þetta eða hvað Hann með línuna bop Þannig var smá samstuð og Eyjó lendir hann að beint aftan á Darra líka ekki voru hann smá búst bara Snorri hann að reyna að vinna sig upp hérna hann í 9. seti að berast við Ara hérna í 9. og 10. seti Sýnis hvor ætlar að hafa þetta Snorri með þetta, hann kominn yfir, hann kominn framfyrir og með hann Kessi að sigla það nokkuð auðan sjó hann strax kominn 2 sekundar fórskot eftir fyrsta hring á hann Jón Sævar ekkert að gefa eftir Jón fyrir svolítið vítt þarna út í beginu misst tapar hraða á þessu Hinrik hérna, hann fast á eftir Sævar í 4. seti sem eru 2 sekundur í Ragnar Snorri kom í 7. seti síðan hann heldur betur að vinna sig upp hann ætlar ekki að láta á sig fá að hafa dottið þarna út og mist tíma sinn hann strax búin að vinna upp 3 seti á fyrsta hring Nú Kristinn kom með 2 sekundar penalty getur við, hann mögulega hefur hann farið út fyrir brautamerkin eða hugsanlega lent í einhverju samstöðu þar sem leikurinn hefur metið hann í órétti það erfitt að segja hvað það var Snorri að gera allega hérna á honum fyrir maður sérnum borð til Snorra það eru komið fleiri penalti Hann Hinrik er þarna í 4. seti, hann kominn með smá penalti líka Nú hann Darri aftur á móti að sækja á hann Snorra Opp, hann Ragnar, Ragnar lendir í einhverju vissinni Hvað gerðist fyrir Ragnar? Sjáum hvað gerist, kíkjum á undursýningu á þetta Ég náði nú ekki alveg byrjunni á þessu Hann lendi í einhverju tjóni þarna greið og er dottinn niður í síðasta seti Kjartan heldur áfram að keyra bara hratt og öruglega komum við 4 sekundar hann að taka 2 sekundur og hring á næsta mann sem hann Jón Jón aftur á móti komum við 7 sekundur á Sævar Nú veit ég hvað hefði gerst hjá Sævari eða hvort að Jón hafi einhvernlega bara sett í flugirinn Hinrik svo hérna í 4. seti ekki langt undan Snorri kom upp í 5. Það heldur betur fart á honum Þannig er væntarlega núna reiður undir stýri mjög svekkjandi að leikurinn skulle hafa krassað á hann á öfur stundu en ef við getum litið á þessum lán í ólónu eða það hann hafi krassað áður en að keppnin hófst það hefði verið erfið að eiga við það við gátum allavega hingrað upp leik og þannig að hann komst aftur inn hérna að myndast barátta í 3. og 4. seti Hinrik og Sævar Sævar hérna driftandi alveg að hann fær hérna hálfsögnu penalti hann fór full gróft yfir brautamörkin sýndist mér hálfsögundur nú ekki mikið en það getur munið allt Nú Snorri farinn að sækja á
Hinrik, tæp sekunda þar á milli. Þetta stefnir í svolítið skemmtilegt þrívegis grapp hérna, 3, 4 og 5 seti, Sævar, Hinrik og Snorri. Þetta helvítið tæpt hjá þeim. Já, Sævar hann ekki, hann að refsa dekkjunum. Og Hinrik er inn, nei, hann nærist ekki. Það frekar djart að reyna að taka fram úr í þessu chicane hérna í endan. Það ávísun á slys. En nú Snorri aftur á móti fyrir viki kominn alveg í raskati á honum Hinrik. Ætlar hann að gera allir á honum. Þetta helvítið jafnt, það verður að segjast. Við kýrtum að þessum borðum hjá honum Hinrik. Sjáðu þetta Snorri þarna að eldan. Hvað gerir hann? Nei, það erfiðist alltaf að taka fram úr. Við skulum kíkja á Það bara átt að mynda setna líka hjá Eyjó og Ara sýndist mér. Það hefur aðeins dregist á milli. Ara er flengjur honum hann inn. Ekkert að tvinna honum hildur. Þetta er baráttan sem við erum að fylgjast með núna. Þetta er baráttan þriðja sætið. Baráttan verðlaunasæti í fyrstu keppninni. Sævar ennþá með þetta penalti, en það nú ekkert ólíklegt að hann verði búinn að skrapa það af fyrir lok keppninnar. Þeir eru alveg nekkur því að Snorri sé svolítið bara sæta færi svo vonast til að það geta gripið bæði sætin kannski bara í baráttunni þeirra. Það var þessi kynið, hérna auðvelt að klúra. Þeir eru rúla vel í gegnum þetta. Hann er grimmur, hann ætlar að taka þetta núna. Er hann með þetta? Nei, hann með ytri línuna. Þetta verður að lína í gegnum þessa beygju. Hann þarf að gefa þetta eftir. Meðan situr Snorri eins og hrækamur hérna fyrir aftan þá. Þetta er ykkur visli í gangi hérna. Nú er hann, heyrðu, Hinrik er kominn framfyrir en Sævar með línuna. Það eru heitt undir sætinu, ég sagði op, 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 op. Þeir taka hvort annan út þarna. Kíkjum aðeins á endursýningu á þessu. Þetta var leitt. Ég átti mig ekki alveg á því hvort. Hvort það sé ykkur að söka eða hvort þetta hafi verið bara racing incident eins og við kallum það. Snorri líklega ekkit vonaði með þetta. Hann kunni í þriðasetni, það langt í Icemanninn. Hann 13 sekundum á undan. Kjassi örugur í fyrsta seti með 8 sekundur á hann Jón. Þannig að þeir tveiri eru að sigla svolítið auðan sjó. Meðan Snorri núna komin í þægilega stöði í þriðja sæti. Darri nú ekkert langt undan um fjórða, hann má ekkert mikið út að vera. Sævar og Hinrik duttu niður í 5. og 6. við þetta kontakt. Og Hinrik búin að næla sér í smotterís penalti líka. Eyjó kemur inn í 7. sæti. Ari í 8. Ragnar í 9. og hann Kristinn hefur greinilega lent í einhverju ósköpum. Hann í 10. sæti með 20 sekúndur í Jan Ragnar sem næsti maður og það byrja mínútu í fyrsta sæti. Hann hefur lent í einhverjum óförum við. Hann sést á bílnum líka. Nú sýnist mér þetta eina baráttan sem í gangi akkurat núna. Það Ari og Ragnar, við skulum aðeins fylgjast með þeim. Sjá hringtímana hjá Ragnari 40 og 41 síðustu þeir hringir.
43 og 40 hjá Ara. Þannig að Ragnar virðist nú vera á betra peysi. Svo hérna Eyjó og Sævar, hérna að mynda svolítið bara þetta líka, sjötta setið. Sævar örlítið hérna út fyrir. Sýnir Sævar nú vera með þetta, það hægri beiga næst. Jó, Sævar með þetta, Eyjó spilar þetta safe, það skynsamlegt. Dregið stúra milli Ara og Ragnars. Sævar, hefur Eyjó komið fram á Sævari? Við mistum að því. Eyjó að vinna sig upp, hann kunni upp í sjötta sæti. En mér sýnist Sævar ekki verið á þeim buxunum að gefa það eftir svo auðvitað. Hérna er að myndast eitthvað bara þetta. Kíkjum aðeins borð hjá hann og Sævari. Þetta bara alveg, þetta bara spurningin í hvað bremsa seinna. Þetta kannski ekki besti stað, en þetta framúrakstur. Það einna helst næsta hægri beygja. Sem svolítið krökk. Þannig að maður nær að vera seinna bremsa núna, þá verðum við auðvitað að stela einu línunni og... Sem að Sævar ætlar að gera. Nei, hann var ekki alveg með þetta. Skynsamur að hægja þarna aðeins á sér. Hann hefði bláað inn í hlýðina og Eyjó þegar hann áfram. En... Fyrir vikið nær Eyjó að auka fórstuna á hann. Þetta er greinlega bara, hann Sævar ætlar að hann ætlar sér að taka sjötta sæti aftur, þetta það sé engin spurning. Spurning hvort hann takist það síðan unni sögur. Kíkjum við á eftir menn aftur. Kjartan kominn í 10 sekundur. Frá honum hérna Jóni. Jón þeir eru báðir ennþá bara í eigin heim. Það eru 9 sekundur í kessa frá honum Jóni og 12 sekundur niður í Snorra, þannig að hann virðist nú vera nokkuð sett með annað sæti nema eitthvað færi mikið úrskeiðis hjá honum. Þannig að saman með Snorra, topp 3 eru í bara einskismans landi. 12 sekundur upp í Jón, 10 sekundur niður í Darra, þannig að Snorra virðist nú vera nokkuð sett á þriðja sætinu sem verður að teljast bara virkilega vel gert eftir að hafa ræst bara aftastur heldig, hann náttúrulega sett ekki tíma því að hann datt út og rétt fyrir keppni og misti tímatökutíma sinn. Darri eru í fjórðarsæti, þetta er orðið svolítið einmanna reis hjá bara flestum sýnist mér. 4 sekundur í næsta maður fyrir neðan, 10 sekundur næsta fyrir ofan. Hinrik er í 5. sæti. Spurning hvort að hann kíkjum að mig á hringtímana. Hann er, já ok, Darri á... Hann var 6 sekundum frá sínum besta tíma á síðasta hring. Ef hann orðin eitthvað off-pace þá spurning hvort að hann Hinrik reyni hvort að hann muni gefast tækifæri á að stela fjórða sætinu. Sjötta sætið er Eyjó, hann er kominn á Sævar hefur greinlega lent í einhverju tjónugriði því nú eru Eyjó komið 11 sekundar fórskot. Hann hefur tæparið 4,5 sekunda upp í til hans Hinriks. Þetta er orðið svona nokkuð um hennar, svipaðu dýll hérna. Nú Ari Ragnar, já Ragnar hefur ekki, hann náttúrulega lent í slæmi spinni og dappir í síðasta sæti að spinni hvort að, en það er ennþá 2 keppnir eftir, það er nóg að stígum eftir í pottinum. Kristinn er ennþá hérna í 10. Þannig að menni eru svolítið bara í augnabikinu krúsandi í sínum eigin heimi. Það nú gaman að fá smá baráttu hérna á síðustu hringjunum. Kjassi hann er langt kominn með næst síðasta hringin. Þau vilt að þekkja Jón á grænabílum. Eins og ég sagði að tala um aðan, þá hann var lenti í einhverjum vandræðum með að finna Domino's liveryið fyrir bílinn. Þannig að hann keyrir hér á grænubíl.
Hinrik ekki að ná að sækja á Darra þannig að sýnist þetta stefna í já, þetta nú orðið nokkuð ljóst fyrir störa en þetta ekki búið fyrir en að maður fyrir við línuna það hefur nú sýnt sig oft áður í að þetta klárast ekki fyrir en að fyrir nú ferði við finnisleginn það bara þannig sem hraðast að hring 36, 4 og 9 þannig ekki bara svipa á með í tímatökunni ég held það Heru, hann komið 18 sekundur á Iceman þannig Jóni hefur gert eitthvað hann hefur lent í einhverju vesinni nú snorri ekki nema 7 sekundum eftir honum en það þarf að gerast eitthvað mikið til þess að þessi úrslit breytist þar sem að þetta síðasta hringurinn hann að keyra hérna síðasta hring Henrikur endur búin að, hann búin að skafa, hann að setja hraðasta sektor Þetta hraðasta fyrsti sektor keppninnar Hann er on a mission, hann ætlar að taka fjórasætið Hann að, sjáðu, hann að getið upp Þetta alveg inni við sekundar, Darri í hverju vandræðin Þetta það sem maður vildi, maður vildi smá baróttu hérna, síðasta hring, það gerist nú ekki betra Baróttan og fjórasætið, Kjassi komin í markið, sjá við það á, það flaggið þarna komið upp í hornið Hérna baróttan Hinrik Villna, hann var náttúrulega hérna, hann var í fjórasæti fyrir keppninni áður en að hann og Sævar lenti í samstöði Jóni komin í annarsætið, hann komin í mark Með sýnist að ætla að hafa þetta, það bara síðasta beygjan eftir Það fer helviti vítt þarna en það dugar ekki til Darri tekur fjórasætið velgert, virkilega velgert Eitt til tveir hringir viðbútt og þá hefði Hinrik mögulega náð að gera atlögu Það var hann Hinrik sem hann skráin yfir hjá mér úrslitinn hérna Hinrik var í fimmtasæti Sjöttasæti Eyjó Sjöfunda sæti Sævar Helgi Sjöfunda Níunda Ragnar sé ekki og Ragnar tekur níunda sætið og Kristín tíunda sæti Þá fyrstu keppninni lokið en það eru tvær eftir Þetta bara alveg fullkomin úrslit fyrir hann Kjartan Hann var átti ráspól, hraðastarring sem og sigur Þannig það ekki hægt að byggja betri úrslit Takk sjá Alltaf breytum braut, það á toppólis núna Finnum hana Og við ætlaum að taka 8 hringi þar Skulum hafa bara svona leikurinn að hlaða upp brautina
Já, ég ætla rétt að skrá hjá mér hérna úrslitin svo að meðan ég með þetta fyrir fram mig. Þá eru staðan eftir fyrstu keppni einfaldlega bara sama stað og var í keppninni. Nú erum við konur hérna á topplið sem svolítið lengri braut. Frekar teknísk. Það eru áhugavert að sjá hvernig þeir tekla hérna. Sinni. Eyjó, hann Jón, svo græni í bakgrunninum. Sem hjá mér seifa þetta og þá það á topolis það verður á greinilegt að kjarsi var í miklum ham á á Goodwood og sigurinn virtist aldrei vera í hættu hjá honum og spurningin hversu vel hann þekkir á topolis það verður spennandi að sjá hvernig menn raðast upp í tímatöku nú eru menn að já, nú erum við núna að setja fyrsta og að byrja sem fyrsta hotlap Hopp, hver þarna? Ey og í, hann kominn í sangasaleik og sí gult flagg við hefum þarna hafnar einhver annar Ragnar líka farin í sangasan menn þurfa síðan bara að passa sig þegar maður fer aftur inn á brautina eftir svona kom ekki inn í veg fyrir aðra það leiðilegt að fá mannbeintri fram að sig í þegar maður í tímatöku ring þetta slapp allt saman vel það mjög krúsjál í tímatökum að staðsetja sér rétt á brautinni að reyna að byrja tíma, sérst, passa upp á það að tímatöku ringurinn byrji þegar maður hefur pláss bæði fyrir aftar sig og fyrir fram sig, það ef maður með mögulega hægar ökumann fyrir fram að sig að þá getur það haft áhrif á tíman hjá manni sjálfum og eins ef það ökumaður rétt fyrir aftar þig þá getur það verið stressandi og eins sérstaklega ef það hraðar ökumaður og fyrir aftar þig að þá ef maður að hægja á þeim og í raun það bara truflandi að vera með ökumann í raskatinu þegar hann verið að taka tíma tíku tíma býtum nú við við veit ekki alveg hvað Ari var að pæla þarna hann bara fer beint út í grasið stýttist í að við förum að sjá fyrsta tímatöku tíma Þetta bara að vera að barata hérna í tímatökunni hjá þessum drengur hjá honum Ara, Jóni og Kjartani Það tæpegir eftir og fáum við að sjá fyrstu tíma koma á spjald að blað kannski frekar þá fáum við að sjá fyrsta tíma Ari sjá Kessi tekur fyrsta besta tíma 2.24, 4.75 Jón þremsekundum á eftir 2.27.591 Ari 232 Eyjó 242 hann lenti í annað fara svo við sáum hann lenti í einhverjum lenti í vesinn á þessu ring Ragnar tekur fjórðasætið svo
hverjir eru, já, Darri næsti maður að setja hring. Það gerir hann. Hann nú eitthvað að sögja, hann tekur þriða setið. Snorri að fara yfir finnislænið. Hann tekur það þriða, ekki nema 200, eða 10.000 segi ég, á eftir Jóni. Hverjir eru allir konur á blað? Nei, Sævar jú, Sævar var komast á blað. Mögulegt hann náttúrulegt í vesunni á þessu hring. Býtu nú, ja, hann Hinrik í átla, hann hefur ekki farið út. Hann hefur ekki farið út fyrir seint. Hann að byrja sinn hotlap núna. Hann nær þá í raun bara einum hotlap í rauninni. Það ekki nema 4 mínútur í að við ræsum þessa keppni. Sævar kominn í pittin. Það hann kominn út. Það að skipta á ferstek en hann nær nú líklega ekki öðrum hotlap. Sem að nú hann kominn í átlap sem að gildir ekki til tíma og þetta er langir hringir hérna, 2.5 mínúta tæplega Kjassi virðist vera með yfirbyrði hérna, hann 3 sekúndum og eftir eða á undan og hún Jóni sem verð næsti maður að setja besta sektor hann alveg í all out sé ég Það forðilegt að sjá hvaða tíma Hinrikna spurning hversu vanur hann þessari braut þessi braut að ég held að þá Gran Turismo sport einu leikurinn sem að með þessa braut þannig að það ekki ég veit ekki hversu vel hann þekki brautina Darri komið í annarsætið flottan tíma 2.7 sekundu frá kjassa ennþá en tæplega 1.5 sekundu á undan honum nei, heyrðu, Snorri kemur og stelur pole position hérna tekur að stela ráspól, það ekki nema 2 mínútur eftir það sér tímatöku það að tilbúin með hérna, sjá snæru fyrir Snorra eftir að hafa dottið út lok tímatöku fyrir fyrstu keppni missa tíma sem ræsa aftastur vinna sig upp í þriðasæti og svo að taka ráspól hérna á toppalis núna Kjassi ennþá annar hann er að klára þessi þrýr, þeir ná að klára þennan ring það ekki nema hálf mínút eftir að þessu ringjáðum eða tæpa 20 sekundur þeir eru bara dett inn á beinakaflan hérna fullmikil barónda við erum eftir að reyna að fjarlæða sig nema þessi reyna að nýta tóið nýta kjölsóið á beinningum Kjassi tekur pól á síðustu stundu Snorri heldur öðru sætinu Darri þriðji Jón fjórði Ari fimmti Hinrik sjötti Ragnar sjöndi Eyjó áttundi Sævar 9. og Kristinn 10. Og nú bara kominn tími á keppni.
hérna Ná ætlum við að henda þessu gjóng Þetta verður spennandi, það munur ekki um að 3/10 úr sekundu á fyrsta og öðru sæti Ég held að þetta eitthvað að vera hörku bara þá Sjá við rásröðina, Kjassa og Pól, Snorri annar, Darri þriðji, Jón fjórði, Ari fymti, Kristinn sjötti og þeir eru að fara stað. Þetta helvíti vígælugur hópur af Dominos vögnum hérna, plus græna þrjumannars Jóns. Snorri dróst aðeins aftur úr hætti startinu Kessi heldur fyrsta sætinu Darri kom upp í annað sæti nær öðru sætinu af Snorra Þetta fer allt saman mjög klín á stað Darri gerir allavega Kessa Hvað í gangi? Nær hann því? Nei Þetta tæpt bara þetta hinn í topp 3 Það bara bumper to bumper Hopp og sí, smá samstöð þarna hjá Snorra og Kjassa Kemur ekki sök Darri komin upp í fyrsta seti, Darri komin í toppinn Eitthvað segjum við að Kjassa eitthvað að gera allugu Þetta rosaleg lest hérna Sjáðu þetta, svona vill maður hafa þetta Almennilega bara áttu Sjáum hversu lengi það endist Darri hann er að púla meira gap á hann Kessa Snorri að gera allavega að Kessa Hann tekur að taka inn í línuna En Kíkja þessum borð hérna Þessi beigja er lúmstrikki Hún niður í móti hægri beigja Það getur auðvelt að fara það út af maður fyrir á hratt Það okkur aðeins niður á söguna Jónu hérna á hælunum á Snorra Sævar þar í eftir dræði Smá bil í Kristinn í sjötta sætinu Hinrik í sjöunda hérna Hálfri sekundi að Bobba, Bobba, Bobba Kristinn hann er komin í Bobba Skulum kíkja á þetta Sjáum hvað fyrir úrskeiði sjá honum Hann fer Já, hann var einfaldlega bara fer og vítt í beginna, fer út á grasi, missi grip og snýr í hálfan ring. Þetta getur erfitt að vinna sig upp úr. Þetta nú við. Núna, smá bökkur. Replay fraus en engin hætta það ennþá hérna hérna er hann Kristinn hann þarf að vinna sér núna það er heilmiki bara til gangi hérna sí, afsakið þetta smá tæknilegir örðuleikar hérna svona Drandarri vantar okkur nákvæmlega nöfnin erfitt að þekkja það og myndi þekkja það í sundur þegar allir eru eins bíl en það gott að hafa nefnin fyrir ofan það betra þannig að þetta að hann Jón komin upp í þriðasæti þetta rosaleg barátta hérna hjá þessum topp 4 þeir eru einhver sjá þeir eru búin að skilja sig svolítið að það eru 5 sekundur í 5. sætið en þetta er barátta þetta er barátta í gangi núna Darri svolítið þetta að hann er að njóta góðs að því að það er svo mikil barátta annarsæti hjá Kjassa, Snorra og Jóni að Darri bara hleypar á stað leifir þeim að berjast og reynir að taka bara í búið sér til smá forystu Þetta gaman að sjá svona clean barat það ekki verið að keyra með nút af það bara verið að bara barist hart Þannig vill maður að sjá þetta Það gerir hérna Jón ætlar að reyna innir línuna
Nei, það næst ekki. Hörru, Kassi er kominn, hann kominn fram fyrir, við skulum kíkja á þetta frá hans sjónarhorni. Sjáum við hverja, það missi bílinn þarna. Það kominn fullutalega, Kassi nýtir sig það tækifæri, sigli fram úr, kominn aftur í forystu. Það einhverju vandræði með replayinu, við þurfum alltaf að fara út aftur en það kemur ekki sök. Kassi kominn í forystu aftur, hann virðist vera nokkuð sigurstranglegur en hann þurfa að hafa töluvert meira fyrir þessari keppni heldur en þeirri síðustu þar sem hann sigldi líka að sjá alla keppnina. Þetta Snorri er að gera alltaf að darra og síðan hann kominn inn í línuna, bremsa seinna það of seint, hann fer svo skautar svolítið utanlega út í sandinn, missir Jón fram á sér, hann ennþá svolítið í hann Ragnar en þetta var smá skellur fyrir hann, hann aðeins búinn að detta út úr topparáttunni en það ennþá nóg eftir að þessum kapastri. Baráttan í gangi núna bara fyrsta sæti. Darri og Kassi eru í bara hörku baráttu. Darri enda í fjórða sæti í fyrstu keppninni, þannig að ef hann er að enda ofarlega hér í þessari keppni þá stendur hann nokkuð vel að vígi. Kassi náttúrulega vill að sjálfsögðu eins og allir aðrir, hann vill sigurinn. Hann vill taka sigurinn, en það Darri er ekki, hann er ekkert að gefa eftir og svo náttúrulega Jón þarna rétt og eftir. Það eru 4 sekúndur milli Snorra og Jóns. Hann þarf að reyna að vinna sig upp aftur ef hann ætlar að komast í topp 3 baráttuna. Ragnar hérna í 5. sæti. Ragnar endaði í 9. sæti áðan eftir í fyrstu keppninu eftir að hafa snúið bílnum. Ég sá nú ekki alveg hvað gerðist, hvort að hann hafi lent í samstöðu við eða hvort að hafa einfaldlega gert mistök. Ari hérna í 6. sæti. Sekund og eftir Hinrik ekki alveg að ná að fylgja eftir góðu gengi Sævar tekur þarna Sævar með move, skoðum sjá þetta frá hans sjónarhorni. Þetta er svona það er bara ágætt að það fór ekki nú heyrðu bitunum við hann Hinrik dottinn út. Hvað varð Hinrik? Jón fann að gera allavega að darra. Og tekka á hann Hinrik hvað var... að sjá hvað kom fyrir, hvort það netið hafi dottið út eða hvað hafi verið að valda. Þannig að hann náði góðum úrslutum í fyrstu keppni og hefði verið gaman að sjá hvað hann endaði hér. Grunar að hann þekki þess að breyta ekki eins vel og hérna gott út innan. Sjáum hvað hann segir, ég búinn að senda allavega á hann línu og hún að það kom inn í síðustu keppnina og keiri með okkur þar í Tokyo. Skulum við rúlum aðeins í gegnum stöðuna. Kassi hann er kominn í fyrsta sætið og hann er að ná að mynda smá bíl í darra. Það 1,4 sekundar. Hann að setja hraðasta sektor 2. Þannig hann on a mission, hann er kunn setja í fluginni sinni sem mér. Darri í öðru seti en það mikil barátta hérna. Því að Jón ekki langt undan á grænu dömunni. Sýnist þetta vera barátta, þetta jú, Jón ætlar hann alltaf inn fyrir. Smá nutt þarna en það ekkert sem að
hefur að segja og hann tekur að hann náði inn í línunni smegir sig fram hjá Darra því að Jón komin í annað sætið en Darri ekki á þeim buksunum að gefa þetta eftir og hann kominn, hann kominn áttir í annað sætið hvað kom fyrir Jón? Hann hefur farið og hann fór svolítið vítt hann fór út fyrir Bittu nú við, Jón hefur lent í einhvernig frekari vandræðum því hann kominn í sjötta sæti Snorri í þriðja Var að fá það skilabóð frá Hinrik að hann lenti í voru einhver error og hann einfaldlega bara datt út þannig hann ætlar að koma sterkur inn í þriðju keppni hann lætur þetta ekki á sig fá heyrðu Snorri fari inn í Sankarsson hvað í fjórða sætið það langt í fjórða sætið top 3 eru búnir að aðskilja þessu svolítið frá en ég sé að það að myndast einhver barátta hérna Jón hann er æstur núna hann ætlar að komast ofar það ennþá nóg eftir að þessari keppni þetta 50 hringur á 8 og þetta 2.5 mínútna næstu því hringur þannig að það nóg eftir að þessum kapastri og ef ég þekki Jón rétt þá upp á sig lendir hérna beint aftan á honum Ara en það verður ekki hægt að segja sem betur fyrr skulum aðeins fylgjast með hjá Jóni mig grunar að hann ætlar að komast upp eins hátt og hann getur það er langt í hann Snorra í þriðasætið en hann áður möguleika á að komast möguleika upp í fjórða en það þýðir hann fyrir að komast hann þarf að fara fram úr Ara og Ragnari og það ekki víst að það verði auðvölduleikur sjáum hvað hann gerir hann nú að sækja á hann Ara það taka ytri línuna það kröpp vinstri beigja næst krappasta beigjan í brautinni yfir hálfgerða hæð Ari bremsaði full seint sem þýðir að Jón getur tekið inn í línuna og hann kominn í 5. sæti virkilega vel gert hjá Jóni þá eru 2 sekundur í hann Ragnar getur þetta sem King of Hillsbury sem að keyra bara nokkuð consistent race sjáðu þá hringtímanum hann ekki verið að gera neina vitleysir keyra bara stöðu og það það sem vænlegasti vinnings í þessum keppnum það ekkit endilega sá sem setur hraðasta hring standa upp sem sigurvegari það sem skiptir máli að geta keyrt stöðugt út alla keppnina og sigra þannig sjáum það að Kassi kominn í góða stöðu hann tæplega 4 sekúndur í Darra sem í öðru setinu og svo 4 sekúndur frá Darra niður í Snorra þannig að þeir í topp 3 eru allir í nokkuð þægilegir í sinni stöðu Darri og Snorri vilja eflaust fara ofar sjáum hvort að Snorri ná að veita Darri einhverja sanngirni Kassi virðist bara að vera auka bílið hann í topp formi hérna í dag Jón að sækja á Ragnar hann verður hvort að sjá hvernig það fer að kíkja aftur borð hjá Jóni tölvöld betra exit út þessari beig og þið sjáum það að hann er að geta tíman hann er að geta upp þetta bíl bremsa seinna smá nutt þarna aftan á en ekkert sem hefur að segja fyrir Ragnar Jón reynir ytri línuna hann nú ekki vænilegt hérna en hann getur þá mögulega að stungi sér hérna inn fyrir og svo í þessum hamagangar þá er hann Ari kominn alveg aftan í hann Jón hann ekkert að láta stinga sér Ari kom inn hérna bara last minute hann var ekki búinn að skrá sig eins og nýjum móti datt bara inn í lobbyi hjá okkur og sjálfsögðu verið hann bara með no blás þá voru nokkri sem forföldust það stemdi í fleiri keppendur en voru 4 keppendur sem að dutt út í raunin forföldust bara í dag þannig að það kemur ekki sök þetta búið að vera hörku kapastur sjáum það að Ragnar ekkert á því að gefa eftir þetta sæti en ég held að Jón sé á annar skoðan hann með miklu betra exit hann er komin með þetta það bara þannig komin fram á ströðum fyrir beigina þannig þá bara spurningin hoppa sig fyrir aðeins í sandinn en
hefur það að segja nei, ég sýnist hann hafa þetta eða hvað, Ragnar með flott og hann þetta vel gert, tekur inn í línuna og hann kominn aftur í fjórðasætið virkilega vel gert þeir eru núna við það að klára sjötta hringsi því að það eru tveir hringir eftir Snorri búinn að sækja á Darra hérna að myndast barátta á meðan Kjassi búinn að auka bílið í 6 sekúndur hann núna kominn í 7. gír og í fyrstu keppninni mögulega hefur Darri gert eitthvað mistök sem þetta svolítið bílið búið að aukast mjög hratt það þýðir að Snorri kominn á hælan á honum og hérna að stefna í barátta skulum sjá mig að sjá hvað að gerast hjá Ragnari og Jóni baráttunum annað, það annað á þriðja sæti og fjórða og fimmta sæti, það það sem baráttan hérna núna, en síðan jú, það bara þannig Ari hann að sækja á, sýnist hann Ragnar hafa gert ykkur mistök hann Ragnar dóttan í sjötta sæti og nú Ari og Jón konir í baráttu, Jón konir í fjórða sæti mistum áfram hvað gerðist hvort að Ragnar hafi gert ykkur smá mistök mögulega eða hvað hefði gerst í, nú þurfi ekki að segja en Jón kominn í fjórðasætið, hann nú ólíklegur til að fara ofar ekki nema Darri gera ykkur mistök eða Snorri en fjórðasæti ekki slæm úrslit, hann í öðru sæti í síðustu keppni þannig hann stendur nú nokkuð vel tökum svo sama stígin að lokinni þessari keppni Það Snorri kominn í annarsæti, við mistum í kvist þær hérna Við erum að missa öll aksjóninu Ekki sann með Darra, sjá hvað hann gilir Þetta næst síðasta hringur, þeir eru langkarnir með hann og þá eru þeir að detta inn í síðasta hring Sýnir Snorri ætla að hafa þetta Það aðeins farið að tegja þetta Hann var á svipu þróun og í síðustu kenni Það svona núna síðustu Nú verið þá að loka metrónum og það svona aðeins búið að tegjast úr hópnum Kjassi var rétt í þessu að hefja síðasta hring í þessari keppni með snorrinu búin að sækja á hann að vísu það þetta var komið í ykkur 8 sekundur ef það ekki á hann snorri annar, Darri samt ennþá hinn að seilingar þetta ekki nema sekundu á milli þeirra það má ekki mikið út að bera til að tapa sekundu Jón í fjórða, hann að slíta sig frá Ara sem hérna í 5. sæti Sævar Helgi kunni upp í 7. Ragnar við hefur lent í ykkur spurning hvað hefur gerst hann kominn í 7. seti það hefur verið opa hefðu þetta hefði nú getað farið verið Ari lendir þarna í ykkur vandræðum, við skulum aðeins kíkja á þetta sjá hvað gerist við vorum á seinir hann hefur farið út af lendir í vandræðum þegar dekkin kom hann er frekar óvarlega að fara þarna inn á brautina en sem betur fer hafði það ekki áhrif á stöðuleika en hann einfaldlega lendir í hann fer út af kemur aftur inn á dekkin eru skítug og sleip eftir mölina missar hann upp í spinn og fer aftur út af og tapa við það fullta tíma og er dottinn niður í 8. sæti en hann ætlar að sækja á Eyjó Jóns hérna sýnist mér þetta er síðasti hringur smá barátta í gangi hérna hann vil eflaust reyna hann Ari að vinna svo upp eitthvað eftir þessi eftir þetta sem mistök spurning hvort að hann nái að gera EO að fórnarlambi sínu eða hvort hann þurfa að sætta sig við 8. sæti það ekki nema rétt hálf mínúta eða svo eftir þessu hring, þetta eru síðustu beygirnar
hann er í 7. sæti. Það ekki alveg gengið nógu vel hjá honum, ég veit að hann hefur sýnt í hérna kynningakeppnum hjá okkur að hann er heilmikið heilgóð, mjög gott pace. En hérna Kessi komin í mark, fyrsta sæti, Snorri tekur annað sætið, Darri þriðji, Jón fjórði, við verðum eiginlega bara aftur hérna í þessa baráttu. Þetta rosaleg baráttu hérna 5., 7., 7. og 8. sæti. Hérna getur allt gerst. Og það Sævar sem tekur 5., Ragnar 7., Eyjó misti 7. sætið. Já, Kristinn hérna í 9. og hann er síðasti keppandinn af því að Hinrik datt út. Þannig að Hinrik fær því miður DNF í klattan fyrir það og það hafði nú ekki verið honum að kenna greiðinu. Sjá, 4. sætið var aftur hver. Skrá hjá mér úrslitinn, það var hann Jón. 5. sæti var Sævar, 6. sæti hann Ragnar, 7. sæti Ari, 8. sæti var Eyjó og Kristinn í 9. sæti. Nú hann Kristinn bara klára sinn hring og þá þessari keppni lokið. Þá held ég við tökum mögulega 5 mínútna stuttapásu svo ég geti tekið saman stíin og áður en við hefjum tímatöku fyrir loka keppnina sem er Tokyo götubraut, það nætulegi, ég skil að skemmtileg braut. Þeir eru enn braut sem ekki, sjá hérna Kristinn, hann farinn að reyna að skella sér í drift sýnis mér. Flott keppni, sjáum Kessa að taka annan sigur, hann stendur nú orðið helviti vel. Glimti að save a replay úr fyrstu keppninni. Gerið það allavega þessari. Þá það að finna brautina. Það þetta, það South Outer Loop. Það eru 8 hringir, allt annað eins. Ég ætla að rétt að taka saman stíin hérna, þá má okkur sjá. Svona, heyrðu, eftir fyrstu tvær keppninar að þá standa leika þannig að Kjartan eftir með fullt hús stiga, 50 stig, hann getur ekki beðið meira. Snorri í öðru seti með 38 stig, Jón Valdimars í þriðja seti með 36, Darri í fjórða með 34, svo kemur Sævar með 24, Eyjó í 6. seti með 20 stig, Ragnar og Ari eru jafnir í 7. til 8. sæti með 18 stig hvor,
Hinrik tapaði því miður heilmikið af stigum í þessari keppni því að hann datt út í miðri keppni og fær því miður ekki stig fyrir þessa keppni þannig að hann með 14 stig úr fyrstu keppninni og svo Kristinn í 10. sæti með 11 stig þannig að það verður gaman að sjá þetta nú virðist þannig að það mikið að bjóða hérna það mikið að ganga á til þess að Kjartan tapi þessum sigri en það getur allt gerst það bara þannig en baráttan mjög hörð aftur á móti annað og þriðja sætið hinn tvö velunarsætina því Darri hérna ekki nema bara nokkrum stigum á eftir munur ekki nema tveim stigum á Snorra og Jóni rétt bara tilkynna þeim stíin gott nota til að hjá honum Hinrik Bossalingurinn Jæja, þá ég búin að taka þetta saman gefa strafanum 2 mínútur í viðbót og svo rífum við þetta á stað, tökum síðustu tímatökuna Það mikið undir hérna, það getur allt gerst ef að hérna til dæmis Snorra eða Jóni eða Darra gengur illa að þá, já, helst þá Snorra eða Jóni því að þeir eru í öðru og þriðja sæti núna þá gætu Eyjó eða Sævar eða mögulega Ragnar og Ari náða að vinna hýfa sig upp eða þeir ná góðum úrslutum hér í dag í þessari síðustu keppni það verður spennandi að sjá það nú fer að styttast í að ég þurfi að þarf ég að endurstilla lobbyið, nulla það út, geri það með því að breyti ykkur í stillingu sem við talaði um án, sem breyti ykkur í stillingu, þá nullast allt, breyti svo aftur og nú tímatakan formulega hafin. Hvað menn gera sem Ragnar var fyrstur út Þetta Ragnar sé í hefndarhug ekki gagvartneinum heldur
hann var að keyra bara mjög, mjög vel í fyrstu 10 keppnunum en lendi í báðum keppnunum í smávesinni. Ekki alveg viss hvað gerist í fyrstu keppninni en og við sáum það reyndar ekki heldur í keppni 2 en hann var að keyra vel en lendi síðan í einhverju incidenti og bara hrundi niður. Þannig það verður spennandi að sjá hvað hann gerir hér í dag. Kjartan var að krossa. Kjartan var að láta okkur vita, Kersi, hann krassaði, hann á leiðinni inn aftur. Næja, Kjartan kom inn aftur. Það vonandi að detti enginn út í keppni. Svo gerist fyrir hann Hinrik áðan, það var nú frekar leiðilegt. Styttist í að menn klára fyrstu tímatökuringi. Jón verður svo fyrsti til að setja ring. Nei, fyrirgeðu. Það er ennþá að klára sektor 2 núna. Held að ringurinn hérna á þessum bílum sé eitthvað í kringum 2 mínútur. Hvað kannski rétt rúma 2. Hérna kom maður inn í langa hægri beygju af leiðandi og framöndan svo kröpp S-beygja með stórum köntum, það hægt að skera það svolítið. Sjáum hvaða tíma hann setur, hann að nálgast enda línuna. Jón setur 2.13.799 2.13.62 hjá Ara 799 Nei, hann heitir Jón. Já, Ragnar hefur lent í ykkur tjóna þessu ring. Reynilegar Eyjó kom í fjórasæti. Þetta eru menn að klára. Darri tekur fjórabesta tíman. Snorri var með besta sektor sýndist mér. Hvað hann að gera núna? Það Snorri tekur pól akkurat 1,5 sekundu á undan honum Ara. Það mikið í húfi hérna. Það er ólíklegt að einhver ná að steypa Kjartani úr fyrsta sætinu en það þarf ekki annað en ein slæm mistök hjá Kessa. Þannig að þetta er allt opið. Þetta er ekki búið fyrir það búið. Snorri er að bæta tíman sem frekar næstu í hálfa sekund á fyrsta sektor. Ari er að gera góð hluti hérna með annan besta tíman. Jón með þriðja besta tíma. Sævar Helgi fínan tíma hérna í fjórðarsæti. Darri í fimmta. Darri er í baráttunni þriðja náð inn í velunarsæti í þriðja sæti. Þannig að hann vill eflaust reyna að starta, hann vill ná betri tíma. Hann 5 sekúndum frá Snorra. Hann nú í
hann í baráttunni með Snorra og Jón. Þannig að hann vill starta fyrir fram að þá. Kristinn með sjötta besta tíman. Hann hefur ekki verið upp á sitt besta í þessum tveim keppnum. Spurning hversu mikið, hvort hann hefði verið búinn að æfa sig eitthvað á þessum bíl. Ég veit að Kristinn á vel mikið inni. Hann hefur keppt með okkur í GTS Iceland frá upphafi og bara nokkuð sterkur ökumaður. Eyjó í sjöunda seti, hann hefur líklega farið helsti gróft yfir kantana í síðustu S-beygjun og fær fyrir það penalti. Og fyrir vikið gildir ekki tíminn. Ja, hann fær sekundu penalti ofan á tíman, en hann hefur samt duganum í fymta seti. Þannig að hann hefði nú ekki náð kjassa. Kjassi er búin að setja tíma, hann í fjórða seti. Hérna eru bara menn að berjast í tímatökum, það bara svo leiðis. Það eru 4 mínútur eftir af þessari tímatöku. Jón búinn að taka annan besta tíma. Ekki nema hann munur ekki nema hálfur sekúndu honum á Snorra, sem þýðir að Ari í þriðja seti. Kristinn kom í velgert hjá Kristni, hann kominn upp í fjórða seti. Með bara nokkuð solid tíma, 2:13:08. Sem að hendir kjassa niður í fimmta seti. Eyjó í sjötta. Sævar ekki langt undan í sjöunda. Darri kominn niður í áttunda seti, hann vill ræsa framar. Hann í baráttunni þarna veljana seti. Þannig að það á brattan að segja hjá honum ef hann ekki að bæta þennan tíma hjá sér. Ragnar níundi. Hinrik tíundi. Spurning hann nú að bæta þennan tíma sinn 2,6 sekúndur á sektor 2. Það spurning hvort hann ná að vinna úr þessu. Virkilega skemmtileg þessi braut. Þetta er braut sem er svona fictional braut. Hún er ekki keppt á þessari braut í alvörunni. Sjá Snorra þarna stökkvandi yfir kantana. En þetta er braut sem er byggð á Þetta er sem mér skilst að það var þetta byggt ágatnakerfi Tokyo. Við erum bara sett saman sem svona braut og bara fyrir þennan leik finnir þessa braut hvergi annars staðar. Þannig að þeir sem hafa ekki spilað Gran Turismo mikið en kannski aðra kappakstursleiki hafa þekkja þessa braut ekki. Snorri búinn að bæta tíma sinn. Það ekki nema 2 mínútur eftir af tímatökunni. Kjassi búinn að vinna sér fyrir það. Sem þýðir að Kristinn í fimmta. Darri ekki að ná að bæta. Og já, það hæpið að ná að klára þennan hring. Það er ekki að stutt eftir. Hann nær ekki að klára þennan hring. Sjáum að Hinrik náði að koma sér upp úr tíunda sætinu. Það rétt skaustu fyrir Ragnar. Þannig að rásröðin er að Snorri er á pól. Jón annar. Ari þriðji. Kjassi fjórði. Já, nú þurfum við bara að gera okkur tilbúna að ræsa loka keppnina. Mm.
Svona. Þá ætlum við að hefja þessa keppni. Þá það loka keppnin. Nú sjáum hvort að Kessi nái að gulltryggja sér hennan sigur, hann nokkuð, hann í mjög góðri stöðu. Ef hann bara enda nær þokkalegum úrslitum hér, þá hann bara nokkuð öruggur með sigurinn, en eins og við segjum, þá getur allt gerst, þetta ekki búið fyrir en það búið. Snorri og Jón ræsa hérna í fyrst og öðru seti, en það eru býtunum við. Ari situr eftir í startinu, hann hafi verið í bara hlutlausum. Hann, þetta súrt, hann var með, hvað, þriðja besta tíma og hann runnið niður bara í síðasta sæti. Hvað hefur komið fyrir þarna hjá? Fyrsta beigjan, Eyjó þarna, Eyjó gerir sig líklegan, hann kominn upp í annað sæti. Það mikil barátta hérna í gangi, annað, þriðja og fjórða. Sævar kominn upp í annað sæti. Einhvern konar, við býtum við, það einhver penalti í gangi þarna. Hvað að gerast? Eyjó þriðji, Ragnar kominn upp í fjórða sæti. Hverjir eru þetta með penalti? Það hann Jón með tæplega þriggja sekúndna penalti. Var ekki einhver annar með penalti? Nei, það bara hann Jón. Hann nú heppinn að bittu. Eyjó lenti í vandræðum þarna. Hann snýri bílnum lenti í kanti, dottinn í síðasta sæti. Það súrt fyrir kallinn, hann var búinn að vinna sig upp, hann var kominn í hvað annað þriða sæti. Snorri að stinga af, hann að nýta sér bara þessa baróttu hérna fyrir aftan og meðan þeir eru, meðan restin að berjast þá bara hleypur hann í burtu. Sævar með annað sætið, Jón heppinn að fá þessa, þetta penalti bara í byrjun keppinnar. Því að penalti kerfi virka þannig að þú getur til þess að vinna niður penalti eða þá þurft að hægja á þér og maður getur gert það svona hægt og rólega í gegnum keppnina þegar þú færi þetta svona snemma. Ef þú klárar keppnina með penalti eða þá í raun bara bætist við tími á loka tíman hjá þér. Sjáðu Jóni kominn, hann tekur annarsætið, vel gert hjá Jóni, en fer úr utalega að skrapa vegginn. Þetta er aftur nýr í þriðja. Það verður síkinni, það ekki gott að reyna fram að rakstu hér. Eftir hérna eigum á maður að vera bara í lest. Þannig var nú eitthvað sem að fór full frjálslega með kantarnar sýtt sem er. Jú, hann fær að var hann Ari. Fær fyrir þetta 400 sekundu í penalti. Þú fyrsta hringar staðleika þá þannig að Snorri komið 6 sekundar forskot í fyrsta sæti. Hann bara að hlaupa í burtu með þetta. Sævar Helgi í öðru sæti sem stendur, hérna í baráttan. Það Jón Valdimars bara rétt á eitthvað. En hann með penalti, Sævar fór hann og hratt eða lentu þér saman, ég sá þetta ekki nógu vel. Það hart barist, það er alveg virðist vera að fara eftir hugtakinu Rubbing is Racing hérna. En lentur að passa sig, þannig kemur Kristinn er kunni upp í þriðja sæti. Menn að sleikja vegginu hérna, nistar fram og tilbaka. Nú bara þann hérna. Þetta nú að hindi ekki konum sjötta. Eyjó er síðastur í tíunda sæti eftir að hafa snúið bílnum. Ragnar í níunda sæti, Darri áttundi. Það boðar ekki gott fyrir hann ef hann ætlaði að reyna að ná sér upp í topp 3. Kjartan ekki nema sjöundi, komið með penalti. Það einhver handagangur í öskjunni hérna, það ekki að spyrja því. Loka keppnir með drama. Sjötta sætið Hinvik sem að sækja á Ara í fyrta sæti. Fjórða sætið hann Jón og hann búinn að ná að vinda niður þetta penalti helming, ekki nema 1,3 sekundur eftir að því. Kristinn í þriðja sæti, hann ætlar að fá uppreisn æru hérna í þessari keppni eftir að hafa átt frekar slæmar keppnir í keppni 1 og 2. Endaði í 10. og 9. sæti. Hér hann í pódium sæti í þriðja sæti. Sævar Helgi einnig að gera mjög góða hluti í öðru seti.
Sævar eldaði í fyrstu keppni í 7. sæti og 5. sæti í keppni 2. Við þurfum við, Kristinn búinn að stela öðru sætinu og Jón nær að smeyja sig fram úr þarna líka. Þannig að skyndilega Sævar dottinn yfir í 4. sæti. Og Kristinn kominn í annað. Snorri bara virðist yfir í sérflokki hérna í Tokyo með 10 sekúndna forskot. Og heldur betur búinn að njóta góðs af því hvað allir aðrir að berjast. Meðan siglir hann bara öruggur áfram. Það spurning hvernig þetta hefur áhrif á stíginn. Ef að Kjarsi endar í 7. sæti þá fær hann svo mikið sem 10 stig og þá með 60 stig. Ef að Snorri sigrar þá hann með 63 þannig eins og staðan akkurat núna. Eins og staðan akkurat núna Snorri með sigurinn í höndunum yfir mótið. Eins og ég sagði, það getur allt gerst. Nú að bara, það Kjarsi ef hann að bara hann þarf að vinna sig upp 2 sæti, hann þarf eiginlega að má hafa við reiknast rétt að þá þarf hann að enda 50 til að vera öruggur með sigurinn. En það ekki að ganga alveg nú að vilja hann, því Darri að sækja á hann og hann enda með penalti. Ef að Kessi enda 50 að þá fær hann svo mikil sem 14 stig og það dugar hann. Þá hann með 64, Snorri getur mest fengið 63 stig með sigur í þessari keppni. Þannig að Kjartan þarf að, á meðan Snorri vinnur, ef að Snorri vinnur, þá þarf Kjartan að enda í 5. seti til að halda tótal sigurinn. Þannig það verður mjög forvitnilegt að sjá hvernig spilast þú þessu. Snorri kom með tæpar 12 sekundur. Jón kom upp í annarsæti, hann alveg verið að búa með þetta penalti sitt. Sævar aftur á móti, hann bara rétt aftur fyrir aftan. Og Kristinn kom inn í 4. sæti, við mistum aðeins á meðan við vorum að skoða hvað var að gerast í aftari sætanum og hann mistum við af. Það varðið einhver treyt á sætum hérna, sem að Jón kom inn í annarsætið. Sævar kom upp í 3. og Kristinn dottinn inn í 4. Óff. Kíkjum á þetta, hvað gerist hjá honum. Sjá hann hvað fyrir úrkýsa, þetta súrt fyrir hann, hann búin að eiga mjög gott reis hingað til. Hann fer einfaldlega fatt inn og missir bílinn og beint á vegg. Jón, hann er að mynda sér bíl í Sævar. Það núna að tapa 3 sekundar á milli þeirra. Sjáum að hann búinn að vinna sig upp, hann kunni ekki 4. sæti. Hann hrundi niður í upphafi, hann sat eftir í startinu, veit ekki alveg hver ástæðan hann sko. Hann hafi mögulega verið bara gett sér mögulega, hver veit. En hann kunni ekki 4. sæti og að sækja hann á Sævar. Það virðist vera í hann hérna í Tokyo. Kjarsi kunni ekki 5. sæti. Þetta þýðir að þetta dugar honum, ég var nær að halda sér í 5. en hann ennþá með penalti og Hinrik bara rétt á eftir honum. Sýnist hann alltaf, nei, hann fer mjög vítt. Kjassi heldur 5. sætinu. Það nóg eftir að þessum kapastri. Þetta gífilega spennandi. Sjáum að Darri ekki að ná að vinna sig upp, hann í 7. sæti. Kristinn hrundi niður í 8. sæti við þennan snúning í sikeininu í enda. Og sjáum að Ragnar bara hann að rétt á hæða, hann munar bara einhverjum 1000 sekundum frá náðum. Við erum hérna bara samsíða í göngunum en sýnir Kristinn ætla að halda þessu eða hvað. Það svolítið krökk hægri vega framöndan. Þeir eru ennþá samsíða og lenda þarna saman. Já, Ragnar fékk smá penalti fyrir þetta greinilega. Þeir eru hérna í einni dunu. Þeir fara báðir, Kristinn og Ragnar. Nákvæmlega sama og gerist í síðastæring hjá Kristni og sá sem græðir á þessu er Eyjó, hann kominn upp í 8. sæti og nú
Kristinn í níunda og býttu nú við dætti ykkur út býttu nú við, þeir eru bara níu hvað tíundi? Býttu nú við, hvað Já, hérna, Ragnar hefur farið, hvort þetta hafi verið hvort hann hafi hætt út af, hann var dóttinn hann alveg niður og þetta síðasta keppnin, hann hefur mögulega bara ákveðið að kalla þetta gott eða hvort hann hafi lent í einhverjum internet vandamálum mögulega Ég ætla að segja, hérna bara út hann við þrjá, kjarsikunni við fjórðarsæti, hann ætlar ekki að láta nappa sigurinn massir fer samt helvut í vítt þarna, gæti mögulega mist Eitt fram á sér Nei, hann heldur fjórðarsætinu Eru Kristinni farin líka Það var ætlilega bara ákveðið að gruna það Síðasta keppnin Grunar að þeir hafi ákveðið að kalla þetta gott og báður lentur báður í einhverju vesinu og voru orðnir aftastir en barðan enn þriðarsæti, við sjáum það að Snorri ennþá öruggur í fyrsta sæti Jón nokkuð öruggur í öðru sæti en þriðarsæti þar barðan Sævar Helgi að haldi í það ennþá en Kjassi kíkjum við bort í Kjassa hann nær að taka hann fyrir S-ið hérna í lokin vel gert í kessa konið fyrir þriða sæti ég verið að telja ólíklegt að hann nái að geta upp þessar 8 sekundur á Jón en þá var bara spurning hvort hann nær hann að halda Sævari fyrir aftansum hann strax mjög skilja sig að frá Sævari og að setja hraðasta hring hann nú aðeins búin að minka bílið í Jón en það langt í hann og það að telja stóðlíkilt að hann náið að gera einhverja atlögu að öru sætinu Sævar Hinrik kunni upp í 5. sæti Sævar í 4. hann ekki langt í Hinrik Hinrik fer helviti vítt hérna hann mjög líkilega að sínst, jú, nei takkari þetta var nú full harkalega og hann fær líka þarna 3 sekundar refsingu fyrir þetta það alveg sanngjarnt hann þvingaði Hinrik hérna út í vegg þannig eins og staðan núna þá Ari í 6. sæti Darri 7. hann hefur ekki náð að vinna sig upp hérna hann á ekki lengur fyrir ekki nema eitthvað mikið gerist hérna í lokin þá hann búinn að missa af þriðja sætinu eða möguleikunum að öðru eða þriðja sætinu Eyjóður hérna síðan í 8. og Kristinn og Ragnar hafa báðir loki keppni Snorri er alveg í eitur ham hérna 15 sekundur var að setja hraðasta hringur rétt í þessu sjáðu að hringtímanum hann að keyra þetta mjög konsistant ekki gera nefn mistök, bara keyrir þetta stable grætti strax á því í upphafi að hérna það var mikil barata í öðru bara öðru til 5. sæti var gífilega hör baratast bara í langan tíma og við slíka baratu að þá tapa maður tíma og þá græða þeir sem eru undan þannig að Snorri var komið með einhverjar 6 sekundur strax á fyrsta hring og hefur bara aukið á það eftir því sem keppnin líður Akkurat núna lítið í gangi Ari ennþá að hann ennþá með þetta með refsinguna á sér fyrir að hafa þvingað Hinrik út í vegg Þetta nú nokkuð
svolítið innmanna race akkurat núna. Engin barátta í gangi neinstaðar. Þetta bara svipaði tónn eins og hefur verið í hinu kjartanum á síðustu tveimur ringjunum hefur tekst svolítið á hópnum og en síðan hefur yfirleitt komið ykkur barátta í síðasta ring. Spurning hvort við fáum það hér í dag í þessari keppni. Þetta allt saman bara að byrja að eiga sinn gangi hérna. Kjassi nú búinn að ná að geta heilmikið á bilið upp í hann Jón, það eru orðnar undir 6 sekundur núna, það voru 8 sekundur á hann. En þeir eru í næst síðasta hring núna, þannig að það afskaplega hæpið að hann nái að gera ykkur allveg að því. Hann hrindar alveg í hafn núna, hann að setja besta hraðasta sektor 2 í þessari keppni. Sjá að það kemur fjólublátt þegar þeir fara yfir tímasektorinn og það þýðir að það var hraðasta sektorinn í brautinni. Blátt því að hann sé að bæta sitt persónlega tíma. Sævar Ari reyndar hérna, hann aðeins að gera atlögu að honum Sævar og Sævar fyrir út í vegg. Það sleppur nú. Það fór betur en áhorðist. En hérna að mynda sparaðu, við erum að fara að fá smá baráttu hérna í síðasta hring. Þetta bara nákvæmlega sama þeim á í keppni 1 og 2, þar sem að Þeir voru tveir hringir eftir, þá var búið, hópur núna tegður og allir engin barátta í gangi. En síðan í síðasta hringa þá erum við að fá barátta hérna, þetta baráttan fjórða. Ari og Sævar, Ari kominn fram fyrir. Kíkjum bara bort til hans. Kíkjum með Sævari hérna. Sjáum hvað að gerast. Bremsuðu báðir setna lagi. Sævar nær að þunga sig fram úr. En hérna þetta er baráttan, lokahrings baráttan milli Sævars og Ara. En Ara er ennþá samt með 2,2 sekundur í refsingu, þannig að þó hann náði fram fyrir Sævar þá þarf hann að ná að mynda allavega 3 sekundar bil, af því að ef þú ferð með 2,2 sekundur yfir endamarkið í lok keppni þá bætast 3 sekundur við tíman hjá þér. Sævar fer full til vítt þarna. Þetta gefur aðra tækja fyrir og hann er komið fram úr. Síðan Hinrik þarna ekkert langt á eftir, þetta er ekki nema 2 sekundur. Þannig að ef að þessi félagar lenda í einhverju tjóni, sjá þetta eru alveg samsíða. Mjög langur og hraður kafli hérna. Sem betur fyrir brautin frekar breið, þannig að hún gefur alveg möguleika á svona samsíða kapastri. Ég lenda þarna aðeins saman. Þetta er alveg hær hörbar þetta. Það er ekki mikið eftir. Það þessi beygja, svo kemur S-ið og síðasta hægri beygjan og svo þetta búið. Snorri kominn í mark, hann búinn að vinna þessa keppni. Getum við ekki slitað okkur frá hér. Við þurfum að fylgjast með þessari baráttu, sjá hvað gerist. Sýnist nú Sævar vera bara að koma með þetta. Það ein beygja eftir, það er svolítið mikið að bregða út af, það þó. Prakkar virðist, Ari hefur átt mikið betri exit út af þessari braut. Það út af þessari beygju, segi ég, en hann alltaf reyna með þetta penalti á sér, þannig að gæti mögulega mist sætið til Hinriks. Hinrik tekur 5. sætið út af refsingunni hjá Ara, þannig að hann næs sínu sætið aftur. Þannig að Snorri í fyrsta sæti, Jón annar, Kjassi þriði, fjórða sæti Sævar, fimmti var Hinrik, sjötti Ari, Darri var sjöundi og Egi og áttundi, svo voru Ragnar og Kristinn hættu keppni í miðri keppni. En þá loka keppninni lokið og ég ætla að gefa mér nokkra mínútur til þess að taka saman stíin, sjá hvernig þetta fór. Sjá.
En við ætlum þá að segja það gott hérna í dag. Já, kannski ég taki saman snöggvast úrslitin fyrir ykkur sem eru að hlusta. Svo mun ég posta þessu öllu inn í GTS Iceland hópin okkar og eins verða úrslitin tilkynnt á gtsiceland.com. Skulum taka þetta bara eldsnöggt saman hérna. Þannig að heildar að loka niðurstaða Kjartan tekur sigurinn með 68 stig eftir sigur í fyrstu og annari keppni og þriðja sæti í síðustu keppninni sem dugði honum til að halda sigurinnum 68 stig annað sæti hlýtur Snorri sem að var á veljarnapalli í öllum keppnum vann sig upp að hann byrjaði í þriðja sæti í fyrstu keppni öðru sæti í annari keppni og vann síðan loka keppnin og endar með 63 stig ekki nema 5 stigum frá Kjartani Jón Valdimars tekur þriðja sætið með 56 stig Darri misti af topp 3 en tryggði sig fjórða sætið með 44 stig Sævar tekur fimmta sætið með 40 stig Ari 7 með 30 stig Hinrik 7 með 28 stig Já, Hinrik og Eyjó í raun jafnir í 7. til 8. sæti með 28 stig og Ragnar með 18 stig í 9. sæti og Kristinn endar með 11 stig í 10. sæti. Þetta var frábær skemmtun og bara þakka ykkur fyrir sem að komu hérna og kíktu inn og fylgdust með. Ég hveti ykkur endilega til þess að kíkja inn á síðuna hjá okkur gtsiceland.com. Getið þið fylgst með og lesið ykkur til hvernig þetta gengur allt fyrir sig hjá okkur. Og hvað við erum að gera, fylgst með fréttum og skoða myndir og vídeo úr öðrum keppnum hjá okkur og svo að sjálfsögðu eða hafið eitthvað áhuga að ég keyra með okkur sem ég mæli klárlega með að gangið í hópin, Facebook hópin GTS Iceland þar er það bil 150 manns í dag og ég raun fullkomin vettvangur eða vil ég finna hverja skemmtilega ökumenn til að keyra með og hvort þið keyrið á ætlaði að keyra með í tímabilinu hjá okkur eða bara vera þarna inni til að fylgjast með og taka þátt í svona óformlegum keppnum sem að við reynum að halda alltaf af og til svona sem við köllum off-season keppnir þar sem að erum bara fyrir að taka alls konar sprell keyrum þá oft á götubílum eða tökum einhverja svona öðruvísi keppnir en ég þakka bara fyrir mig ég reynum að gera þetta aftur ykkur tíðan síðar takk fyrir